А чого ви чекаєте? Да, Альона повинна була сказати, що її буде. Я такого ще не бачу. Одну фотку сделаем. Хозяин идет. Я тебе ебальник набью. Ui, agora pegou outro. Hey, Dale. Hey, Dale. Yep. Що? Играть ты захотел. А что я хотел? Что, скажи? С моей темой меня снял. انا من السياره بعد انا الحمار ادري من السياره بعد انا قد كلمهم قبل كذا الحين نبيع السياره ابو علي الله لا يهينك الجوال. ابو علي الله لا يهينك جوال الجوال.
Испугались? Обосрался. Что сделали? Обосрался. Подписка, колокольчик, лайк.